Moien a wëllkomm bei eisem neitste Projet vun Team Lëtzebuerg. Am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon maache mär mat iech dobaussen eemol an der Woch ee Booster Pak vu Pokémon op. Looss dech iwwerraschen, wat mär alles zéie wäerten. An haut, speziell well leschte Weekend Pokémon Dag war, maache mär mat äech eng franséisch Kollektioun op aus dem Joer 2021 mam Numm Destinée radieuse an op Däitsch heescht et Glänzende Schicksal. Wéi der gesitt, déi doten déi hunn 4 Boosteren dran an eng grouss. Hei ass d'Codekaart fir d'Online-Kaarten ze kréien vun där Kollektioun hei. Där kënnt der kréien, natierlech ass den éischte vir. Ech hoffen et huet iech gefall, falls jo loosst e Like drop an da gesi mer eis nächste Freiden.